Really sad wid fi Sam as well too, because obviously fi what he's been going through. 'Cause wi know seh him inna age same way and him have him belief same way, and Sam kinda really tek down sick. Yeah, from my information weh mi a get fi find out, so. Baby, wah happen wid Sam? Him pass out. Saturday night out. So mi deh a do mi business and mi see Denise father come call mi seh mi fi come carry Sam go hospital. Wi big up. Weh mi, weh mi? Not here today in the kitchen. Weh mi inna di Uptown kitchen. Yuh know di ting go. Him a mek it work. Yuh know, cooking. Cooking steamed fish and chicken. All right, yuh hear that? Rasta cooking steamed fish and chicken. So wi give thanks at least now opportunity arise out here. So. Mi have $12,000 fi yuh from Doctor K from New York. Doctor K himself from New York. $12,000 fi Tall Pete. 'Cause everywhere mi go, people, mi trim off mi hair, people still a call mi chicken thief. Mi come dye it out inna blue, chicken thief. Now mi gone different style a still chicken thief. Dem still a call mi. Di team the other day. Yeah. From the Raccoon family, everyone get 1,500 each. Yeah. So you wasn't here. So this is your 1,500 each. Yeah. From the Raccoon family. Yeah. From the US. Yeah, the Raccoon family from the US. Yeah, man, well appreciate and thank you very much. At least for this week, she said, "Please don't thief any more chicken." So mi have $2,000 fi yuh from GLT. Yuh know, from Brooklyn, New York, for chicken thief. Thank you very much. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Well, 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 well. Whoa. Whoa, no, they are yarn, yuh know. A look something fi cook and eat, yuh know. Yeah, man, yuh know. Put on something then. Yeah, man, 'cause go hot water run out a mi heart. Yarn, mi a yarn, yuh know. Yarn. Oh, yuh have natural here. Yeah. A fi laugh when boy a talk, yuh know. Yeah, a fi just laugh when him talk, man. Yeah, man, natural and Natural is here today. Natural is not feeling well today, yuh know. Yeah. As we haven't seen Natural, 'cause Natural been putting in some work on the road. Yeah. And so yuh know, so dem man dem well booked, so dem have to put in the work. So Natural nuh really feel so well today, so we draw him out of the house. Yeah. So we have something to give him. Yeah, man. Alright, real, so, real, real. And we have run out of bread inna the place. Yeah, right? Yeah. Big up all donors dem, yuh know. Big up Keep on running fresh. Keep on rolling. And yuh nah smoke and yuh nah drink. Can't complain about that. Can't complain. We have Rasta Jackson, only movie star, the waistline god. A years dem man a do waistline from mi a likkle boy till now, and him still a do it. And we have Smiley. Keep smiling. Keep smiling. Life box. Yeah, man. Blessed everyone, man. More love, man, out there for everybody, man. Love and love, and we have Jenna Jenna. All of my donors dem across the world. So yuh nah tell dem seh Psalms fly out left yuh. Yeah, dem know it now. Mi done with Psalms, yuh see? Yeah. So Why? Fly gone left yuh now. Yeah. Gone live with Olivia. Oh, a so it go, man. Done with it, man. See, man. Mi did tell yuh seh it a reach yuh. Hush, mi did tell yuh. And Dibby Dibby, a she send him away, yuh know. Sell mi out, man. A so it go. Blessing. Yeah, man, Dibby sell mi out. Yeah. And we have Mother Teresa there as well too. How that? Lollipop choker. Lollipop. That's why I know fi lollipop. Yeah. Lollipop choker. Lollipop. Lollipop choker. Hello, my donors. Yeah. Oliver and Carla, many blessings. Blondie, Olivia. Yeah, so the journey continue, and we have couple members on the road same way. We have Baja and the prefect same way, and Wormy is in the kitchen officially now cooking. 'Cause right now Wormy a work, yuh know. Yeah. So now we really see Wormy too often now. Yuh see mi? Yuh probably can see him now and then on the weekends. Cause we run the thing and, oh, Tall P is here. Yeah, man, Tall P. True Tall P, yuh know Tall P always creep up the silent walk, yuh know. Just to come out and go one day, work, same way, yuh know? Yeah, so we're inna the Uptown Kitchen right now. Yeah, tell mi from over deh, yuh know. Yeah. Bless up inna Wormy. Big up yuhself, Wormy. Just go on with the good work, same way, see mi, Wormy. Yeah, man. So we glad fi know seh at least now Wormy now. Yes. A put in some work same way from the outside. Yes. As I seh, yuh never know when opportunity will arise. Arise. So everybody have to just go and hold the time and just go and hold the faith. Yuh know, big up. Wormy, Wormy. Not here today in the kitchen, but him inna the Uptown Kitchen. Yuh know the thing going. Him a make it work. Yuh know, cooking. Cooking steamed fish and chicken. All right, yuh hear that? Rasta Jackson cooking steamed fish and chicken. So we give thanks at least now opportunity arise out here. So we give thanks. So hopefully we see him sometime, not all the time, like one time. Sometime. So we have the Wow Chef and we have whole heap a chef on the line. Whole heap a chef, but slide him on the line. Light Park, same way. Light Park, man. If when Light Parks a go up on the road as well too, so the members dem busy. Yeah, man, same way, man. Cause mi always deh, yuh know. Alright. Time it come, it come, yuh know. Yeah. Yeah, man, right now some steam ackee. Mi go and talk. Alright, nuh worry, man. We know yuh waan get in the kitchen, man. We know yuh want some steam. And we have Bumming Ball here. With the red here. Mi a change mi identity. Change it too. I notice yuh and Chicken Thief a run on the color competition. No, sir. Chicken Thief better than she. Chicken Thief better than. Yeah, inna 1 week, Chicken Thief change her hairstyle three times. Three times. Jesus. Inna 1 week. But mi must a true. And mi nuh have no hairstyle. And mi must a true Chicken Thief a change her identity, yuh know, because dem a look fi the Chicken Thief and whatever. Welcome to GT. And we have who that? Boom. So dem call him Waistline. One love. A Waistline himself now, yuh know, dem turn Waistline. Change, dem change mi name. Yeah, man, dem seh Boom Waistline. And we have Rasta Jackson already. Just a one day waistline that. A one day waistline. So let me have Eh? And we have KK, the man, welcome. Welcome to G. Alright, so it's a Drip Team. One team. Now, I sound so uncomfortable. Drip Team. One team. I wanna sound uncomfortable a while ago now. I swear, Drip Team. One team. I wanna sound much better. One more time again. What about Drip Team? One team. You say a long time. We say a long time, you know. We give thanks. Mommy is here, you know, family is here. Watch out, Drip Team. Watch out. Oh, Max. Wow, bumbo, see, Max, see, hear the sound. Serious. Long time man a hear that, dada. Max, hear the sound. See that, see, see. Wow. Watch it. Stretch. Asleep. Hey. Hey, Max. Jump off of the fire. Yeah. Max, a mi, man, a mi, Max, a mi, man, a mi. But watch your face. That's a stretch. And the moccasin in your eye, Max. Just a weird ball. Man, hear the Dream Team and jump up. Remember seh yuh always around the crowd, yuh know. Yeah. So, yuh know the sound by now. Yeah, yuh know the sound. Max, yuh sleep long time, Max. Alright then, so Max know wah a gwaan. Know wah a gwaan, no seh. Alright, so the other day we have some goodies. And yuh know, Light Parks never wasn't here, and we have Natural and Baja. Come on here, Natural. Stand up beside me, babe. Yuh know, yuh try hold on pon the wall, 'cause yuh nuh feel so well. Nuh come near mi. Yeah, so, yeah, Esther. Yuh nah catch the flu. Yuh nah catch it, man. Yeah, yuh can't catch the flu, sir. Can't catch it. Yuh nah catch the flu, sir. Alright, so, if yuh catch the flu, nothing wrong. Nothing wrong. Yuh catch it, give somebody else it. Give somebody else it. Denise. I get Denise, 'cause Denise catch it already. Denise catch it already. Yeah. Alright, so, I shake mi, I shake it off, yuh know, man. Yeah. So we have some goodies here. Alright then, so we are from the Chung family as well too. And we also are from Sevilla, right? Sevilla as well too. And we also are from Dream Team, same way. So mi seh Natural stretch. So we ready to put on the test. So we are giving Natural the Dream Team one first. Give the Dream Team shirt. Yeah, everybody get one the other day. Yuh know, this are the summer wear. Summer wear. Yeah, this are the summer bounce. Summer bounce. Yuh know the summer is really hot, yuh know. Yeah. So we get something fi go and bounce, yuh know. White. White, white too. See there. Keep it cool, yuh know. Keep it well cool. Air condition. Yeah. AC, yuh know. So that's the new tees. New tees. Yuh see it deh? Dream team. Oh, yuh can see it? Yeah. Yeah, man. The only real team. I see the presentation from the front side. Yeah. Official. Your face like cartoon. Alright, no, not that. Yeah. Alright, come, baby. Come, baby. Hold on there. Dream Natural. Also, yeah, we have this as well too from the Chung family. Yeah. Yuh know, everyone get a cup, spoon, plate. Chung family. Yeah. Yeah, man. Great presentation from the Chung family. I really appreciate it. Yeah, man. Goes out for every donors and viewers, yuh know? Every time. Every time. Every time. Yeah, man. It's also from the Chung family as well, too. Represent Garden, New York. Yeah, yeah, represent the Wow Chef place, New York, yuh know? And Wow Chef place that come from. Yeah. Yeah. And it's a tall sleeve, so yuh know, so it help protect yuh from the sun. Yeah, yeah. Same way. Protect your arm dem, yuh know, from the sun burning, yuh know? It help. Yeah, man, come out of the Wow Chef place, yuh know? The same way from the Chung family. Yeah, from the Chung family. Yeah, man. Thank you very much, yuh know. I will appreciate it, yuh know. Yeah. No matter how small it may be. Alright, so we give thanks to the Chung family. Yeah. For this gift for Natural. Give Natural a round of applause. Yeah, man, yeah, man, yeah, man. Greatness, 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 greatness. Yeah. And we also have a donation as well too. Yeah. Which part we deh now? We have a donation for the team the other day. Yeah. From the Raccoon family, everyone get 1,500 each. Yeah. So you wasn't here, so this is your 1,500 each. Yeah. From the Raccoon family. Yeah. From the US. Yeah, the Raccoon family from the US. Yeah, man, well appreciate and thank you very much, yuh know. Many blessings, yuh know. Yeah. Yeah, man. Many thanks. So that's the Raccoon. Give him a Raccoon round of applause for this. Raccoon, Raccoon, Raccoon. And we also have Julia. We have Julia as well too. We give 1,000 each. Julia from the UK. Yeah. We give 1,000 each. So this is your 1,000 as well too. From Julia from the UK. Julia from the UK, big up yourself, yuh know. And many blessings and many thanks, yuh know. Well appreciated. Yeah, man. Every time. Dream team? One team. Well, I want to stop clap. One, one. Dem man a artist, yuh know. Dem a lose rhythm, yuh know, so I go on. And we gonna make them start sing. Oh, yeah, they say, oh. See the man make sure go put on him T-shirt. I see the man. Yeah. Alright, okay, round and bread. Alright, so that's that, right for you, so. Alright, so we have Light Parks. We have Light Parks, yuh know, Light Parks as well. A man been on the road as well, a put in the work same way. So we have Light Parks T-shirt here for the summer bounce, the summer wear, the Dream Team, Light Park size. Make sure we know it's alright. Yeah, so turn it and make sure so the Dream Team nuh miss it from the back. No, it nuh miss it. Okay, there. Alright, so yeah, any T-shirt fine with it missing, that means we're not the wrong team. We're not the blank team. Alright. Yeah. Alright, so we also have this from the Chung family as well too. Plate and thing. Chung family, give thanks, yuh know, and blessings, yuh know. More love, yuh know. Yeah. Appreciate it well, yuh know. So yuh know, so we been buying a lot of plate. So we nuh have to buy plate anymore. And if we buy soup, Wow. Water cobbles. Jesus. So I'm saying we have the bowl for the soup. Yuh know, Jesus. And the food and the juice, yuh see. Yeah. Hallelujah. Irish Spring and cool, yuh know. Yeah. So that is from the Chung family. Yeah. And we also have a T-shirt as well too. Yeah, color blue. Chung family. See that what mi talk, color blue. New York place. Twice. New York twice. Twice. Yeah, man, see it, man, see it, New York. And I have to represent too, and that's from Chung family as well too. Yeah, man. I'll give Chung family a round of applause. Alright, and we have, who we have here? This is from Blondie. So we have Blondie. It's a fraction as well from the Overcomers, right? So this is Blondie, which is Sylvia's sister. Right, so we have Blondie here. Light Parks. So we have a, that's like boxers. Yeah. Lot of boxer shorts. You know your thing though. And we have T-shirts. Light Parks T-shirts. So that's from Blondie. Alright, thanks to the Blondie. God bless you, you know. Who know, who know, who know, who know? No, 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 no. Yeah. yuh know, yuh know. If yuh know, yuh know. So we give thanks to Blondie. So we also have, we have donation as well too. Alright, so that one yah, who this now? Oh yeah, that one I did missing from the other day was Cousin T. Cousin T. Take up that for me, please. So we have Cousin T. So we have Cousin T from the USA. And him can't. Right Parks. $3,000. $3,000 from Cousin T. From the USA. Give thanks, you know, and God bless you, you know. Blessings and more love, man. Appreciate it a lot, man. Yeah. More love. Cousin T, Cousin T, Cousin T. So we have also have one as well too. Each member get 1,500. And this is for you from the Raccoon family from the USA. Raccoon family, one love, you know. Blessed, you know. Give thanks. Yeah. That's a Raccoon. Yeah, yeah. Julia. And we have 1,000 as well each that they give out. And this is your 1,000 from Julia from the UK. This for your 1,000 from Julia. Julia from the UK. Give thanks, you know, and blessings always, you know. But blessed, God bless you. Yeah. The Chung family, Blondie, and the Overcomers. And also Raccoon and Cousin T. So we have, where she deh? I wish. Mi tell yuh seh true yuh change yuh, oh, a true yuh change yuh identity again, yuh know. How a gwaan? A so bad it is? Different hairstyle. No, that really bad, man. How want it is right now for the chicken? Come round here, man. Come on, how much chicken yuh thief, so mek yuh haffi change yuh identity. 'Cause everywhere mi go, people, mi trim off mi hair, people still a call mi chicken thief. Mi come dye it out inna blue, chicken thief. Now mi gone different style, a still chicken thief. Dem still a call mi. Yeah, yeah. It can't change. That's why. Alright, pass out that food away, Esther, because mi a tell yuh last time dem send, seh yuh must buy chicken, so yuh nuh haffi thief anymore. So it come like seh that chicken yah did done, and yuh end up go thief more, so yuh haffi change yuh hairstyle again for sure. Yuh must. Alright, mi want that donation for yuh, and they seh, "Yo, I like chicken thief." She seh, "I hope she don't thief after for this week." So mi know how much chicken this can buy for this week. So at least for this week, she said, "Please don't thief any more chicken." So mi have $2,000 for yuh from GLT. Yuh know, from Brooklyn, New York, for chicken thief. Thank you very much. GLT. More blessing. More blessing, GLT. Big up yuhself. Yeah, mi a go, mi nah buy no chicken now, mi a buy chicken back and rice. Nah buy no chicken. A weather time now, so chicken back. So that mean, chicken back. So yuh buy chicken back and still go thief the chicken? Yeah. 'Cause yuh a go come here fi rest a week now. Yeah. Alright. So, yeah. Remember seh mi nuh eat chicken, yuh know. Yuh forgot. But the rest of people dem eat it. Yeah. So that I go share? Yeah. A chicken back. Chicken back. Alright, so we give thanks to GLT for chicken. I mean, KK, clap, KK. Hey, so KK, mek sure yuh put on what color? Blue. A while ago, I notice him never have on no shirt a while ago when him come here. And KK, mek sure go put on one blue shirt. Alright, you can check. We have Tall P. Come round here, Tall P. Come round here, Tall P. And we have Tall P. Look like yuh a mix some cement too. Yeah, mi go do some one day work, yuh know. Same way. The Bombing Ball family, yuh know. Oh, see it deh? Yeah, yuh know. They say Bombing Ball. Yeah, go and do some work. At least. So yuh coulda give mi a day too. Eh? Coulda give mi a day. I nuh mean seh, mi seh my likkle niece. A the link same way, man. A the link. A the one link, a the one link. So Tall P, mi have a donation for yuh towards yuh infrastructure weh yuh put up round here. Definitely. Mi have $12,000 for yuh from Doctor K from New York. Doctor K himself from New York. $12,000 for Tall P. Doctor K from the New York. Whole heap a love and a whole heap a blessing, yuh know. Just go and big up one heart, same way, yuh hear that? One team. Dream team. Whole heap a love, blessing. That is that. So we give thanks, we give thanks for the donation, and we give thanks for who is here, and we give thanks. And we have Zaire. Zaire, seh Dream Team. One team. Dream Team. Go on, man, seh it. Dream Team. One team. Zaire, dem nuh hear yuh, Zaire, man. Wah gwaan? Do it again. Do it. Dream Team. One team. Well, the man put a whole heap of muscle inna it, yuh know, yuh see it deh. A whole heap. Yeah. We have Elder Denise. Really sad with for Sam as well too, because obviously for what he's been going through. 'Cause we know seh him inna age same way and him have him belief same way, and Sam kinda really tek down sick. Yeah, from my information weh mi a get fi find out, so. Baby, wah happen with Sam? Him pass out Saturday night out. So mi deh a do mi business and mi see Denise father come call mi seh mi fi come carry Sam go hospital. So mi seh, "Carry Sam go hospital, I will just serve him." So anyway, him seh him go round deh call him and Sam nah respond. So mi send mi friend go round deh, 'cause mi have the plantain dem a fry. Mi send her seh fi go look. So she come and seh, "No man, we haffi go carry him." So mi ask mi soldier friend seh fi bring him. Start her car and bring him. So when dem a bring him go now, Sam mouth just start twist go round and him eye just wide over, and we a call him and a so, and him nah respond. Respond. So dem seh when time dem bring him down deh now and dem start tek him out of the car now, then him start mess up himself and just start vomit bare green things. So from deh so mi nuh know nothing no more, 'cause yuh know through a corona time nobody can't really go inna the hospital to go see what is what. Yeah, mi nuh get fi go back over there, yuh know. Because through mi busy, 'cause emergency mi work, so mi never really get the time fi go back over there. I'm off yesterday and today, so tomorrow yuh can get a info. Okay. So that means seh yuh still don't know what dem seh about him then? No, mi never did ask. But far as how mi see it, it's a strokes. It's a stroke. Him seh from baby seh the mouth. Yeah, the mouth kinda twist. Twist. The mouth twist. Mi figure, 'cause how much strokes him get by now? How much? How much? No, him get whole heap a strokes, yuh know. I think, 'cause him tell mi first time, I know him first stroke. I know him first. I think about the third or the fourth stroke. Yeah. Because him get strokes already, and him go up a UWI. 'Cause him tell mi seh him go UWI. 'Cause him have high blood pressure too, yuh know. Yeah, yeah. Him have high blood pressure, 'cause him tell mi that. Yeah, yeah. But him never talk now, him unconscious, so him never did talk. So mi nuh know if him a talk recently. Yeah. But tomorrow, definitely, yuh will get a update. Alright, so never get in contact with anybody else? Yeah, him son come look fi him. Him son dem come. So him son more know wah gwaan then, right? Right. So him son, well, him son nuh live inna the area, so we can't know wah gwaan. So it's just yuh now fi just check like how yuh work down there and mek we know wah gwaan, because the son don't live inna the area, so we don't have any idea of where the son is. So hopefully tomorrow then he can mek we know wah gwaan, right? So prayers out for Sam. Yuh know, hope all is well. 'Cause that, well, that seems like him fourth stroke. And dem always seh when yuh get three, yuh know. Yuh gone. But him gone four. So him really strong, yuh know. And we still have to go and pray fi him and hope nothing nuh come out of it. But the green part, mi understand about the green part with the vomit, him seh green. So, mi know that I was still. So, we keep prayers out. Dream Team! One team! Yeah, man. Blessings out to Sam. Alright. Evening, evening, Donna. Good evening. Evening. A when Natural Fine Seeds. Yeah, man, yeah, man. Welcome, please. Yeah, man. Arms done all the way, man. How a gwaan inna kitchen? How, Donna? Dem a bun up di chicken in here. How a bun up di chicken? Chef, come here, chef. Come, cook, come here, cook. A yuh a di cook? What yuh cooking? Rice and turkey neck. Eh? Rice and turkey neck. Rice and turkey neck? A lie. Dat yuh a cook fi true? Donna, a rice and turkey neck she deh a cook fi true? A so she bad? She can cook, man. Weh yuh nah seh? Eh, oh, chicken neck and a turkey neck. Yeah, how much now? 13. Oh, yeah, gwaan, man. Gwaan good. Don't get shy. A di rice dis a gwaan steam? A di rice finish already? Yeah? Yeah. A true mi nuh eat meat, yuh know, mi da come fi some. Yeah. Donna, a true mi nuh eat meat. See weh she a gwaan. Turn it up. Donna, so wah gwaan? How's everything? Alright, yuh know. A gwaan tek in di weather. Yeah. And mi see yuh have kids, have kids, have. First mi a see she. First mi a see she. No, man, a mi first. Mi first. She too? A one a di grow. A mi know mi see she already. A one a di grow. Di big chef. What that? Donna can relax. The slimmers dem. No, a she a gwaan beat things in here. See her here. Show my granny. Sure. We seh meat. Wow, chef. Wow, chef can't have nothing pon here, yuh know. Wow, chef. Yuh nuh have nothing pon her. A chicken neck she a do. Chicken neck. How yuh mean? Wicked and yuh. See how she get chicken neck, wow. Yeah, she have use di spikes too, yuh know. Yeah, yuh have to tell her, gwaan tell her di spikes. Mek she know a wi spikes. A wi spikes. Yeah. Yes, Donna. Ah, Donna. A likkle girl. Likkle girl. Donna daughter. Yeah, yes, yuh know. Yes, Donna, so deh a gi a circle, yuh know. And yuh check up and yuh know all is well, 'cause mi have a donation as well too, mi a pass by fi drop off. So, yeah, man, mi have a donation here for yuh, 'cause I'm passing by. So, mi have $4,000 here for yuh from di Smart family. 4,000 here from di Smart family. Smart family, thank yuh so much. And may yuh pocket never empty. And all di donors dem who are supporting mi, thank unu fi everything unu a do fi mi, 'cause mi know weh unu a go through, and unu still a help. Thank yuh. Yes, yes, so. Yes, but Baja, yuh know, Baja deh pon di road, and we have Natural. Natural is here today because him nuh feel well. So him sick, so Natural seh him a give wi some time, yuh know, inna dis week coming. Yeah. So hopefully once wi get di time now, wi can put on some more dressing pon di place. 'Cause wi on di finishing, yuh know. Yeah. Yuh know, di finishing part always seems like di hardest part, dat, yuh know. 'Cause starting always good, but di finishing a di rough part, dat. So that's where wi at now. Yuh know, wi on di finishing mode. Yeah. So with prayers out there, yuh know, yuh know seh all is well. Yeah. Yuh know, so wi a look fi see yuh next time up here. When yuh want fi start work, mi mek di crew come call yuh. So yuh can come round and see wah a gwaan, right? Wi mek yuh organize di lemonade. So if yuh get some lime. And somebody promise mi a face basin and a something shower. A shower pipe. Yeah. She come here one day and seh she go drop it off, but mi nuh see she come back yet, so mi nuh know. Yeah, maybe she nuh get di time as yet then. And she seh she get down one whole heap a day, yeah. Yeah. 'Cause dem a build one big house a country, so she get dem, so she get one. Okay, so hopefully she will be here then. And mi did send one bathroom ring come gi yuh. Bathroom ring? Which part? Wi gi Natural and Natural seh him did gi. Oh, oh. Okay, but a wah name seh again? Di ring weh yuh put di towel pon di bathroom. Oh, okay, dat likkle ring deh. Yeah, man, so with fingers crossed. So wi have Natural. Natural. So wi have Natural, 'cause when I said Natural was on the road working. Yeah. Only reason why I said Natural, as I said today, because him not feeling well. So I drag him out. fi walk out di flu, yuh know, him cyaan flu inna bed. So him haffi come out, so natural seh him a go mek some time next week, or we can at least put a day or two inna it next week, yuh know. 'Cause Baja is in di country as well too. Okay. As well too, going down pon a job, so we a work wid di time, anytime we can get to mek use of it. Yeah, so as mi seh, every time we a work, we a look forward up deh fi see yuh. Yeah. A come mek di lemonade. So we get di Igloo and get di lime dem. Yeah. A don't know, seh lemonade. Yeah. Right? So, Donna, so I keep yuh up to date, right? Yeah, man. So we a go up di lane. My friend, what happen? Yuh stay far. Because I'm staring on the presentation. Well, I like your new braids. I like your hairstyle. Look like a Rasta today. Yeah, Rasta. Yuh want Ras? No, Ras. Yuh sister a cook, yuh know. Sister a cook. Alright then, so Donna. True dat. Go and tek it easy, yeah? Yeah. Alright then, next time. And big up all to all a di donors dem. Every time. Yeah, every time. Hope unu pocket never empty and thank unu fi helping mi. Yeah, man. So we a try get Donna. So to all di new viewers dem, this is all Donna situation. Come, Donna, walk dem through again. This is how Donna is living now. So we a go walk unu through. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.